aneh dah. Na nyang sakét, teungoh malam taplueng keudeh, boh ideh, ideh ka, ideh ka meugunci mandum, taplueng keudeh. Ah, na toh. Nyang paih ka bak pintoe meuseujid teuh, ih. Meusti sakét, ureueng meuitoh teuh bak reunyeun. Takheun peugah, "Lagèe bui kah, ka toh ék bak reunyeun meuseujid." Geukheun lé ureueng tuha, "Idroe leupah lagèe bui, keupeue neugunci meuseujid?" Neugoe seh. Di dara barô keudeh, wi keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam saudara. Malée. Nyan ateueh peulamin malée ureueng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malée. Uroe nyoe ateueh honda iduek imoe hawa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jeuet peuleueh lé nafah, peue theun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malée, kon sabe-sabe hana malée meurumpok. Nyang keuneuk neupeugah lôn nyan malée, sabe-sabe malée. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Ka abéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureueng-ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuk breueh padé, nyan keu barô linto teungku ka abéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk dara barô teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa aju keue keudeh. Watèe ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyang teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe teungku tuwoe itarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, geutu-geutu, oh, tak lé ayah, berarti lagèe ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Inti daripada nyang taperingati malam nyoe. Maulid Nabi nyang tapeugöt nyoe, nyoe dalam rangka geutanyoe syukur kepada Allah. Syukur peue ata teungku, syukur ngon wab lahé Nabi teuh u donya. Ban ka lahé Nabi, gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma geutanyoe. Adak meuhan yoh gohlom lahé Nabi na saboh jameun, jameun jahiliyah. Di mana jameun jahiliyah nyan jangankan binatang, manusia ipoh maté ureueng inong, meunyoe lahé, bayeue lahé inong. Icok imat ipéh bak bintéh. Ipoh maté itanom udeb-udeb. Pakon? Karena dalam ulée awak jahiliyah, ureueng inong nyoe hana pat pakék. Ureueng inong tayue jak muprang, han ék jak muprang. Ureueng inong leumoh. Jadi ureueng inong nyoe hana pat pakék. Tugaih ureueng inong, meunyoe bahasa lawét nyoe cuma tiga macam, di tiga macam teumpat. Di sumur, di dapur, di kasur. Nyoe kheun awak jahiliyah jameun. Keu lhée macam sagai, di sumur, di dapur, di kasur. Tugaih bak leubeh bak nyan maneuk. Meunyoe meunan teukeudi lahé aneuk inong lom, lagée nyan lom tugaih. Sama dengan nyang na seumpet donya. Meusak donya nyoe ngon wab ureueng inong sagai. Nyang meunurot peumikiran jahiliyah. Meunyoe meunan untuk nak ta-antisipasi bék ramé that ureueng lahé, cok ureueng inong poh. Nyang meunan akai jahiliyah, sebab kai kira-kira ureueng inong nyoe po brek manusia. Lahé ureueng dum bak ureueng inong, nyang meunan tapeuanco po brek. Hana lahé lé ureueng. Nyang meunan. Nyoe keuh lagée leumah akai ureueng lawét nyoe, teuma tanyoe meunoe han tajeuet poh maté meudeh. Cara mengantisipasi ngak bék lahé ramé ureueng peugét KB, tengok kan? Uet pel KB ngak bék ramé that lahé. Mungken ukeue meunyoe ngon KB han berhasil, nyang keu meunan, po brek ju peuanco lom. Rupanya nyoe keuh gara-gara lahé Nabi, seulamat ubena ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong ka lahé geutanyoe, uroe nyoe ka na mak. Meunyoe meunan tanyoe syukur kepada Allah karena ka seulamat mak geutanyoe. Seulamat geutanyoe gara-gara lahé Nabi, tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi nyan. Meunyoe meunan tapeugah jalan teungku, nyoe keuh saboh contoh Nabi Muhammad watée geubeurangkat dari kota Mekah menuju kota Madinah. Jadi dari kota Mekah Madinah nyan, meunyoe taék moto uroe nyoe teungku, 7 jeuem iplueng. 7 jeuem moto ideh, jalan gét that teungku. Ha, ideh jeuet peuleueh jaroe jalan, han reuet lam lueng, sabab hana lueng. Di Arab hana lôn ku taba plueng jimeuto ngon aki jeuet taba. Adat keudeh plueng ho laén meusi u luwa jalan keudeh. Hana rot lam lueng jih, hana lueng teuba ideh, teuba ideh hana ujeuen. Langka ujeuen, maka hana lueng, hana tutu jalan ideh. Plueng jur puplueng nyang moto rayeuk-rayeuk nyan ku, 120 plueng. Bak geutanyoe pane meuiga limong hai teumeung sa. Nyan 7 jeuem peurjalanan. Jadi, 7 jeuem peurjalanan antara Meukah dan Madinah, meunyoe tajak, ya, meusibanding ngon tanyoe uroe nyoe dari Banda Aceh, gampông lôn. Tualang cut 7 jeuem dah, taék moto rayeuk malam. Jadi, Nabi Muhammad watée trok u kota Madinah, geukalon ureuëng Yahudi jipuasa. Awak Yahudi jipuasa, kon buleuen puasa. Buleuen Muharram. Buleuen Muharram, bak 10 Muharram, geuboh nan Asyura. Cit deungoe lé, nyoe tapeugah nyoe meunoe uroe nyoe Teungku, sabab di Aceh ka lahé aliran barô lom. Aliran Agaftar lé ipeugah bak koran. Ka na peungikut 50 droe. Nyoe aliran barô nyoe hati-hati. Itanyoe ata nyang ka na barô kon macam dum nyang golom gét seuleusai ka lahé lé laén. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neueu nyoe geutanyoe, nyoe alasan geutanyoe tapeugét mulod malam nyoe. Enteuk soe-soe nyang kureueng ikab lam ulée neuh, tameureumpok laén hana masalah ku. Taseuleusaikan ngon kitab, bék ngon botoe, han seuleusai. Kan teungku han geutem meulhôi, kamoe ka beu-o buet meulhôi, ka lheueh meulhôi, meulhôi jameun, bék sampai trép ubak tuha meulhôi. Ha, ci neueu teungku, enteuk neubi alasan droeneuh, meusi alasan lôn hai lôb lam ulée droeneuh, lôn bi keuseumpatan untuk neuék neupeugah alasan droeneuh nyang hana tueng mulod. Nabi Muhammad geutanyong bak awak Yahudi, "Pakon ka puasa?" Sabab uroe Asyura, uroe keu-10 Muharram ipuasa. Nyoe meunyoe kon talôn peugah, enteuk talok kitab. Jeuet teungku kalon dalam kitab Ianah nyan. Jadi geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Kamoe uroe nyoe meupuasa kareuna uroe nyoe uroe lham Fir'aun." Uroe 10 Muharram uroe lham Fir'aun. Lham Fir'aun nyan gara-gara ilét Nabi Musa. Dan seulamat Nabi Musa. Keunan ku seujarah ilét Nabi Musa lé Fir'aun. Ibeudôh Fir'aun jilét Nabi Musa. Geubeudôh Nabi Musa ngon peungikot geukheun bak ureuëng nyang seutôt, "Hai, beudôh plueng." Beudôh plueng teuk mandum, watée plueng trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, ikheun lé peungikot Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Bak ikeue laôt ikeue. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peue ho tajak laôt ikeue?" Grob lam ié. "Musa, hanjeuet lôn meulangue." Bak watée hanjeuet-hanjeuet meulangue ureuëng, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa, pam geupéh lam laôt. Teuplah laôt. Laôt Mirah ikheun ngon Laôt Mirah ya Arab. Tapi ka lheueh lôn jak baroesa teungku hana mirah, lagée biasa cit. Nan sagai, mungken jameun. Lagée nan bak geutanyoe, nan gampông lewat Panton Lebu nyoe dari hideh lewat Panton nyoe dari hinoe lewat Sampon Niep, alu ié putéh. Enteuk tajak ié kuneng. Nan gampông sagai. Di Peureulak nyan na gampông tamong u dalam tanoh rata, enteuk tajak gampông bukét-bukét. Nyoe meunan cit, rupanya teungku geucok tungkat lé Nabi Musa geupéh lam laôt, pam geupéh lam laôt, bum teuhah laôt. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Watée jeuet jalan neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tamong lam laôt." Beudôh tamong teuk Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak peungikot, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong." Dah tamong ju lam laôt. Plueng dah aju teungku jeuet jalan bak laôt. Watée ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok Fir'aun. Idong Fir'aun bak binéh laôt meutahe ti kalon jalan teungku. Ka na jalan bak teungoh laôt barokon hana. Meutahe teuk ata hantom ié. Ha, keutingat engkon-engkon Fir'aun dak pasal geutanyoe tingat, ipane jalan nyoe, barokon hantom na jalan nyoe anggaran thon padum. Peue péng PKPG peue ikheun talawé? Peue bantuan UNICEF mo? Peue jeuet na jalan bak teungoh laôt? Ha, pike ié Nabi Musa mantong ipat deuh teungku, ikheun bak peungikot teuntra mandum, "Tamong." Beudôh tamong ju teungku. Watée ka trok Nabi Musa blah rot deh, Allah neukheun bak Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam laôt lom." Pam geupéh lam laôt, meusambong lam laôt lagée that. Watée meusambong laôt lagée that, Teungku, Fir'aun han jeuet meulangue. Nyan keuleubehan ureuëng jak u laôt. Itanyoe tajak bak sikula, ipeurunoe biologi, fisika, kimia, kan? Olahraga. Meunyoe han jeuet iéleumé meulangue, Teungku, han keumah, han seulamat ngon biologi lam laôt. Panyang keuh hayeue that iéleumé meulangue. Ka keuh di Fir'aun han jeuet meulangue, meulham itu. Ah, keuh payah peugah bahasa Inggréh aju na. Lham-lham timu. Teungoh lham-lham timu nyan. Rupanya watée timu jih Teungku teusut éh taku, basa geutanyoe meucunggok taku watée iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Ma peue jeuet meunan su, Teungku, buhuk i. Ilang ié kiban han buhuk i. "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. I malaikat maut ka siap-siap keuneuk tarek nyawa. Geuh ka meuiman. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé." Rupanya lham sigoe teuk, watée lham plup timu sigoe teuk, iteubiet lom su. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ternyata iman jih hana geutueng lé, plum maté. Geutarek nyawöng lé malaikat, inan meukeurupuk-keurupuk lam ié nyan, lam Laôt Mirah, sehingga ipoh lé bakat hanyot bak binéh pasi. Iteumeung lé ureuëng, icok iboh balsem. Kon balsem cap lang, misalnya. Formalin meunyoe bahasa geutanyoe, iawetkan, jipeukreueh, jikeubah lam Museum Mesir. Sampoe inoe hat mantong lam Museum Mesir. Nyang keu meunyoe na reuncana neujak kalon, singoh neusewa becak, rak takengon neujak. Lewat sendang-endang wét uneun. Nyang peureulée peugah nan teupeue lé. Nyang peureulée peugah maté Fir'aun, seulamat Musa. Maka umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Peureuté Bani Israel nyan. Keunan Bani Israel nyang teurang Palestina nyan. Nan tupai droeneuh Palestina. Alah lewat cak bada wét wie. Nyan keuh peureuté umat nyan ku Bani Israel. Umat Nabi Musa, karena seulamat Nabi jih, meupuasa teuk. Hai walaupun nyan Nabi tanyoe cit, Nabi Musa kan Nabi tanyoe cit. Han jeuet han taakui nyan Nabi teuh. Meusti soe nyang han patéh keu Nabi Musa Nabi tanyoe, dosa teuh. Wajéb patéh nyan. Teuma umat gobnyan ya, umat khusus umat gobnyan, umat Bani Israel. Bani Israel nyang Yahudi nyan teungku, karena seulamat Nabi Musa lham Fir'aun, maka ipuasa awaknyan. Syukur kepada Tuhan, seulamat Nabi jih. Nyan keuh neuseuôt lé Nabi Muhammad. Meunyoe awak kah ka puasa, leubeh utama kamoe ureuëng Islam, kheun Nabi. Leubeh utama lôn saudara ngon Musa, lôn puasa. Maka Nabi Muhammad pun geupuasa bak 10 Asyura. Geusunatkan keupada geutanyoe untuk tapuasa, untuk tapeurayeuk seulamat Nabi Musa. Geutanyoe tapeugah khauri Maulud, syukur geutanyoe karena seulamat Nabi tanyoe. Peue salah teuma? Peue salah meudub Yahudi jipeurayeuk uroe lahé Nabi? Mai seuôt lé ureuëng nyang kon aliran tanyoe, oh, berarti awak droeneuh lagée Yahudi. Nya, ya seuôt. Awak kah leubeh parah bak Yahudi, teungku, meu Yahudi tem peurayeuk, kah ngon tem peurayeuk. Uroe nyoe syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah nyan kan macam cara syukur, boh lé. Jinoe meusti tapeugah nyoe cerita bid'ah Maulid Nabi. Tapi lôn saya kalau meuceukat nyoe, teungku, nyoe meunoe nyoe. Jih nyoe risiko rayeuk tapeugah meunoe. Nyoe cit kana ureuëng SMN tu. Ureuëng SMN pakat meulhôi, pilakée preh macam. Meunyoe tapeugah nyoe cerita nyoe, teungku, nyoe ongkoh-ongkoh dakwah payah tapeuék. Brat di Aceh. Brat di Aceh mangat dakwah Jawa, teungku, hana risiko keu di Aceh. Nyoe di Aceh nyoe cit lakée poh teuh, hana aneuk bom lakée tiek watée. Entang jih mantong turi aneuk bom, tanyoe hana turi. Buka cit deungoe lé. Uroe nyoe meusti bid'ah tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe kok ulang tahun nyoe. Bahasa jih ulang tahun. Ulama-ulama dum nyang meuninggai-meuninggai geupeugah ulang tahun. Itanyoe treb-treb sigoe Teungku kon na ulang tahun di Samalanga. Soe ulang tahun? Abon almarhum Abdul Aziz, Abon Abdul Aziz. Abon Samalanga, almarhum Allahummaghfir lahu. Tabeudôh tajak keudeh ulang tahun. Treb-treb sigoe tanyoe na ulang tahun Abu-abu dayah meusi inoe, inoe meusi bak tanyoe bak Darul Istiqamah nyang pat. Almarhum Abu Kasim TB, kon gurée tanyoe mandum. Na cit ulang tahun. Ma meunyoe ulang tahun nyoe hanjeuet tapeugét, ulang tahun Nabi hanjeuet peugét, leubeh parah ulang tahun nyang tapeubuet lé tanyoe. Uroe nyoe artis-artis dum ipeugét ulang tahun. Na nyang lam peunjara ulang tahun gara-gara idrop, lam peunjara ulang tahun. Nyoe ulang tahun artis-artis uroe nyoe Teungku. Nyang meusi jangankan artis lôn peugah ureuëng nyang na péng bacut uroe nyoe kan, oknum-oknum peujabat nyang aneuk-aneuk oknum peujabat nyang na péng bacut nyang peugah ulang tahun. Nyan meusi teukeudi ideh tinggai di Medan tinggai. Nyan meunyoe di Medan tinggai Teungku peugah ulang tahun bloe kueh bolu saboh lam raya. Meunyoe ideh bika Ambon nikheun. Di Medan bika Ambon. Ma meunyoe tanyoe tinggai inoe teuntée adé kak na tabloe. Bloe adé kak na saboh nan. Meunyoe hana geumadé kak na, kadang na kak la kan, soe nyang madé nan. Kadang kak mah. Ha, tu oh lalau jeun ni madé awak nyan. Ha, bloe bika Ambon, bloe kueh bolu, tanyoe bloe coklat, bloe Ceres Play. Watée nyan teut lilin. Teut lilin teuk meu-20 neuk yub balon. Nyoe ulang tahun nyang ka ipeubuet lé ureuëng dum. Ci neueu teuk soe parah ulang tahun nyan ngon ulang tahun Maulud Nabi nyang geupeugah lé ureuëng gampông nyoe malam nyoe. Lheueh teut lilin dong keulileng ramé-ramé. Kheun lagu nyang hana muphom geutanyoe, meumakna kadang hana teupeue tapi jeuet takheun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tamah ngon lagu droe teuh. Panjang umurnya, panjang umurnya. Nyan meunyoe hana meulinggai singoh. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Hai ulang tahun. Tiup lilinnya. Nyang lampah bék lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuh, tiup listriknya, tiup listriknya. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt ilikot meu-12 droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayue pajan leuen kan maté PLN baru maté atau maté geutanyoe. Bék ilée nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka treb udeb ni Bireuen, bék lé almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh nan turi. Na tom geupeugah nyang ata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geupeubuet lé tu. Tumin hantom geupeugét ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugét ata nyan. Teuma ka ipeugét lé ureuëng uroe nyoe nyan, peue hana parah? Peue kon bid'ah? Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah? Peue kok bangai gobnyan? Hana geutu'oh. Pemikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék taeu Maulud ilée, bék meudawa keu masalah Maulud. Neueu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugét khanduri geutanyoe tabi bu aneuk yatim. Bi bu aneuk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, hana tu'oh tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang item peureumeun keu aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuk yatim lom. Pi peurintah agama nyan. Nyang pertama, nyoe nyang terkandung di dalam mulod nyoe. Bék salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam mulod nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Meudike bunoe, ya meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan. Maka nyang ipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat peue ata, ci Teungku peugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe ta-eu tanyoe bék bagah that teupeungaroh, Teungku, ban na ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod. Bék na deungoe ureuëng nyan, ureuëng bak keudè peugah bék na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugét lagée dakwah lagée geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar taseupôt, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khauri mulod. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan beda. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugah dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tu min di blang blaih deh geupeugah khauri mulod. Nyoe meunyoe ta-eu nyang toe-toe inoe, tabalek keu keunan, ayah min Cot Trueng geupeugét mulod. Abati Babah Buloh geupeugét khauri mulod. Abu Kuta geukhauri mulod. Di Samalanga Waled Hasanon geukhauri mulod. Waled Nu geukhauri mulod. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, nyan ulama, neujak lé, ma neujak. Ci tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Ma meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri mulod. Meunyoe meunan Teungku, nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khauri mulod, neujaweueb laju, hadih khauri mulod tumin blang bladeh. Meusi jaweueb nyan ureuëng hanya keu keunan kajak, pakon nyang bak kée lam ma keuh. Toh hadih khauri mulod, Waled Hasanon jeuet peugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe Teungku, reutak tanyoe bék jak tanyong hadih, jak tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe tajak bak khanduri gob Teungku bék le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban ta-eu gob tagun, ka itagun si kaméng, tatanyong, "Nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli?" Keupeue tanyong nyan? Tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Eh, neuuet, neuuet, hai neuuet, ya lét ma neuh. Nyang bèk neuk pasoe lam kaset droeneuh bang, eh. Ha, nyang meunyoe neupeugét kaset payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watèe peureulèe rekam teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugöt teugö. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribèe, pane jak tueng. Ya, awak nyan meugasu-gasu lagu kaset, ikei ka teuset lidah aku. Buka. Cit deungoe lé, ho ka iplueng cerita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk jak tanyong lé hadih ayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang kana nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureueng ka pajoh. Na muphom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureueng nyang ka geupeugöt mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi Teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureueng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak, nyang keuh gobnyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah untuk ujeuen. Nya, Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupupuléh sakét Tuhan. Nyang hana paih mata u langét neueu teuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe kepada Allah. Aci neueu lom peugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur kepada Allah, nyoe keutan kabi gawoe. Meunyoe awoe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib du'aana, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugét khanduri maulud. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah karena lahé Nabi teuh. Ureuëng nyoe syukur teungku kan contoh. Sidroe ureuëng geupeugét rumoh barô, tabloe rumoh barô atawa tapeugét. Watée tawoe rumoh barô kan tapeugét cit khanduri teungku. Nyang tapeugét khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugét khanduri blang. Maka ureuëng blang nyan ka syukur geutanyoe kepada Allah karena geubri padé blang. Tapeugét khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Na teupat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Teuh contoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh boh kayée, boh boh apel, boh manok panggang, beulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen, nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen, berarti sa ureuëng nyan ngon jen keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, karena bahasa jih, bahasa tanyoe sajen. Nyan nyang hareuem teungku. Takhanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubri padé lé Allah. Nyoe ka geuwoe sang. Bék ilée teungku bah tinang ureuëng nyan, nyan hana geuteumong deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Ni tamong ie tu. Tulak keunoe lom. Hai, itamong ie tu. Buka, buka, hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe, meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat, eh. Geutanyoe tapeugét khanduri blang teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureuëng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuëk yatim, tahôi ureuëng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa teungku imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa kasirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah. Bék sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tayue peuteubiet raseuki lam tanoh, bék tanyoe tamong lam tanoh habéh raseuki teuh. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu." Meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah. "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Meunyoe nyang jiôh neupeutô, ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah raseuki. Tapeugah meunyoe jiôh neupeutô, ya Allah, bék jiôh that bak kamoe jak lét-lét raseuki. Tayue peutô bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugét. Raseuki geupeutô lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, raseuki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah raseuki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah raseuki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita teungku teuntang raseuki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe eunteuk neucép-cép ilée, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureuëng jameun cukup sufi ureuëng nyan. Ureuëng sufi. Nan tu'oh ureuëng sufi, ureuëng saleh that. Ureuëng saleh that, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe geuh i rumoh. Bak saboh malam teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bèk lé, nyoe lakée buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak ju keudeh mandum, gak meuhat peugah haba keunoe ju keu mantong. Ka lheueh lôn peugah, insya Allah, ha, ujeuen. Ni ran bah hana patéh haba goe. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Ka lheueh tapeugah habéh dakwah eunteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe ka lheueh habéh dakwah, peue asai ujeuen. Buka, sidroe ureuëng sufi teungoh lôn peugah tanyoe teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. Eu that meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagée nyan teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing beu su-son. Ya, ka. Jadi, rupanya teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpo teuk. Geumeulumpo, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya teungku preuk teukeujot geuh. Watée teukeujot teuingat geuh ka hana nyoe nyang kadang lumpo jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpo lom ata that. Sehingga secara singkat, lhée malam meuturot-turot ata that geulumpo. Watée geulumpo lhée malam teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhée malam kulumpo, bahwa iyueb bak kayée lam blang, iyueb bak kayée gampông blah ranan, iyueb bak kayée maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé neujak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe teungku geucok cangkôi, nyoe basa tanyoe, geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watée geujak teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureuëng beuet, sabet di langit itu rezeki kamu. Rezeki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watée teuingat geuh keu ayat nyan rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watée geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rezeki langit, peubuet takueh i bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, geujak tui seumayang, geujak seumayang lom. Geukheun lé lakoe, lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, i gob boh anggô jipajoh. Droeneuh gadôh puta-puta boh meusabah nyan. I gob ureuëng laén ka jipajoh mangat-mangat ayam penyet. Itanyoe sang ma ayam meuseupet, manok meuseupet ngon honda hana meupajoh. Gadôh ngon la ilaha illallah. Rupanya teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagée nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureuëng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watée geuduek-duek bak ureuëng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpoe lhée malam meuturot-turot bahwa bak teungoh blang jih na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak si Kara uh geutem woe lom. Ukôb meutakéh beu-o geuh. Di ureuëng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayée nyan?" Lam gampông nyang pat blaih rot nan, dak pasal tanyoe pat Cureh Barô. Man bak blang toh. Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman," dak pasal tanyoe. Nyang na bak Teumeureueng Raya nyan. Rupanya geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe di ureuëng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhée malam meuturot-turot geulumpoe bahwa yueb bak kayée maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak si Kara uh geuwoe lom hana jadeh geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureuëng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak kueh kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watée geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayée maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Nan deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik, han item seungab neucok neugiduek. Hah? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakée seudeukah neujok ju nyan keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid keu meulasah. Ha, neujok. Bukai lé. Enteuk nyoe teungoh neuceurita masalah rezeki. Enteuk tapuwoe keu ceurita mulod nyoe. Rupanya teungku di ureuëng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureuëng-ureuëng sampéng rumoh ureuëng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuk, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watée geucok dua boh tong teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, "Ci buka." Watée geubuka teungku teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureuëng buka nyoe teungku, palak geuh, geukheun lé ureuëng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah nyoe, nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Beuyak tawoe." Geukheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala? Peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureuëng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh teungku geuék ateueh bak kayée manyang di sampéng rumoh ureuëng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayée geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun teungku ka hana bubong seng. Geureubam-geureubum rot tong dua boh keudeh u dapu. Watée meugeurubum raya that teungoh malam, di ureuëng inong sufi nyoe teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeurubum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watée geujak kalon teungku rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrib ubit raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geuseuôt lakoe, "Cok." Nyan kheueh, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, kon di bumoe. Nyata langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue dalam. Ka lheueh kueh lé gob. Tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe. Ya. Maka di dasar nyoe Teungku lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na. Hana kucok HP ku, ureueng HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Bupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureueng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe, baca doa lagèe lôn peugah tanyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fakhrijhu. Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe di langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutoe ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, wa in kana haraman fatahhirhu, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyoe nyang bèk salah boh makna. Wa in kana haraman, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah, bèk sampoe watèe neukheun nyan jak drop bui. Hai teubak bui hareuem. Le ureueng na nyang geudrop bui, geumat bui, wa in kana haraman. Nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu ya Allah. Neupeuhaleue ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna wa in kana haraman, meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureueng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watèe tapula padé Teungku cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watèe masak angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucut-cut padé. Watèe takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam seunibai geutanyoe. Nyan ka hareuem Teungku. Meutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagèe nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah. Roh padé gob dua bak lam seunibai tanyoe. Nyan lagèe nyan peugah, bèk wa in kana haraman sadeueb itamong lam blang gob. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Bèk ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureueng jak u blang geupeugét khauri blang, ureueng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureueng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Na ureueng jak u laôt sithon-thon sigoe keu beue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Nya, kan bèk ôk sagai jih. Beda Teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meusti sidroe ureueng geuwakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watèe ka gét meulasah dudoe, ka balek keu meuseujid nyan jeuet. Han patéh Teungku jak lom bak tu jeuet Teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa. Nyan rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugét meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureueng nyang wakaf, ho geuisyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté, Teungku. Wakaf lam Quran kan teudong, meusti kan? Meusti tawakaf. Keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nya meunan. Bèk balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureueng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan tu'oh wakaf keu meuseujid. Ureueng na bak u, na bak u geukheun, nyoe bak u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak u nyan keu meuseujid, bèk jak dong seumayang Jumat teuh bak u teuh. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid. Tawakaf tanoh blang, nyan woe keu meuseujid. Bèk jak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak u lôn wakaf keu meuseujid, nyan hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bèk jak dong ureueng azan ateueh bak u teuh. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe. Sidroe ureueng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagèe di Bali keunan. Di Bali kan si keubeue-keubeue cok keubeue atau saboh, peuduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, meu gampông hana pat meurot, pat tayue meurot laôt. Meu gampông entah kai wék-wék keubeue na itoh jak, kai tipèk bak gamba lé awaknyan, na itoh peugah lé. Ha, atau si keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet ku. Ya, model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi. Nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba Teungku lop kitab. Nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama Teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Ya, lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium ubé raya ulôn. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Bahkan nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Peue ata dakwah geuh nyan, geuhôi ureuëng bak seumayang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue ata? Ya taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumayang. Hayya 'alas shalah. Ya taseumbahyang, bék lé lam blang. Hai tantang nyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumayang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gét. Nyan pendakwah, ureuëng azan. Meunyoe meunan ureuëng komentar nyan, ureuëng dakwah. Ureuëng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan, pahala geubri lé Allah. Meunyoe ureuëng komentar keu bola, apa ki lé, nyan pikiran tu. Ureuëng jak pakat gob untuk nonton bola, kena teuseupôt cit nyan. Kepada pengunjung Sekulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baru melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa angku. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusti geubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat raya. Ku raya dosa bak meu'en bola. Nyang pertama, ureuëng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureuëng meu'en bola pakèk ija krông. Ho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureuëng buka aurat. Buka aurat dosa raya. Buka aurat dosa raya. I geutanyoe ureuëng inong ibuka ulèe beungèh teuh. Ureuëng inong sôk luweue puntông beungèh. I tanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureuëng nyang sôk luweue puntông dosa raya. Ureuëng nyang peubuet dosa raya hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon pak gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa ya tadong nyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh hanjeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureueng main bola. Nyang keudua, umumnya ureueng main bola, lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe peureuseh meunoe neukulông kalon. Lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak samadiah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe samadiah tanyoe seubeuna jih ma, aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupidi, neupidi, neupidi. Samadiah tan meurumpok nyoe, tarkot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia pih duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that. Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureueng main bola. Nyang peurtama, meu'en isok luwa puntông. Nyang keudua, umumnya teungku, ureueng main bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe meu'en bola meusti dua boh ronde teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asal pih siteungoh peuet nyan, siteungoh peuet lewat. Imeu'en bola awaknyan. Pajan ipiôh? Rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe na. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh teungku barô pri, poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulét-lét na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan seumayang. Ibeudôh iwoe ék moto, péh-péh lom nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubung, geurubung. Ide, oh ma, hebat that. Tan seumayang tu. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi tu. Uroe nyoe Cina ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn teungku, ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong teungku bak lapangan lam meuseujid dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt na setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt na setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe, jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn meu'en voli teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe dong. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, gung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi teungku, beubi lôn meujudi nyan. Imeu'en badminton teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudak bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud deh preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudôh woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah hai Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan teungku bak bola nyan meutiek-tiek ureueng kalon di uma nyan nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh teungku nyan daerah peue keunan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tadeupeue malam na ureueng. Péh meja ubé-ubé, oh, surak watèe ineuk lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet i meulasah, pèk-pèk ureueng mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola pakon hana jak, nyan peugah mengganggu ureueng istirahat. Kadang di ureueng po keudè watèe deh cit kana doa geuneuk tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surak. Oh, beusambong lé lam nyawöng geuh. Teuka ineuk lôb bola, oh, ka meusambong lé lom jadi lé lom geutarek, lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuwi neuk lôb lom, oh, lé. Sampai teungoh hana jadi maté, geudam deh ka seulamat iman geuh. Nyan nyang kaya-kaya teungku meujudi watèe musém bola, sineuk neuk kunci moto. Nyan sineuk neuk kunci moto teungku. Sineuk neuk kunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neuk kunci tangen. Na nyang gasien lom teungku neuk kunci mantong hana boh, lé teupon neuk kunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh lôn éh seuring lôn éh daerah Lampeuneurut na dayah saboh bak dayah nyan. Nyoe malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon ilôn kalon nan kalon bola, gadoh kalon awaknyan ku. Hana turi lôn bak Banda Aceh, pane turi. Isurak macam dan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang ieng somen malam nyoe. Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, teng rak Real Madrid na imen si lé cek do droe, ku na imen bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bawah nyan ka cek eh. Antang ka adék mak eh. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô imeng, padum minét ka meng, barô 2 minét. Paleng ukeue, kiban sagoe nyan, na bulée, bak tanyong gob na bulée, sang droe geujeuet geupo. Tanyong kiban sagoe nyan na bulée. Maka jih dak kiban, peue ta JJI, JJI lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. JJI saboh glah dingin, uma teunang that até meuteumé JJI nyang meutarôh. Na tateupeue nyoe, ié nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Teuh geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe taéh ngon peurumoh. Teungku lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagée jeumiet siat teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tateupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watée tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuëk paki. Maka watée na aneuëk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajée, tayue sôk rok beugét, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah jeuet jak ngon luweue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Seupo aneuëk paléh that, cit ié hana gét." Nyang keu nyan ié hana gét, item taroh. Nyang item dingin meuteurôh kan. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi ni, pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pulak sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lé-lé jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalae gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak ka 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paléng-paléng meunyoe na sakét ulée, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga, tiep-tiep malam. Nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah nyan lôn ba moto nyang pernah dari Banda Aceh, Teungku, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureulak trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh-poh 3 malam mantong kamoe bak keudè nyan piôh hék, ié matang inan meuduek ié keudè matang Arab ubena ureuëng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, pokoknya meunan kan ngon olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Bah istirahat peureulée, cumangkôi-cumangkôi ka. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutreb-treb rukuk, sujud beutreb bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, "Sami Allah liman, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar." Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Bukan hadirin yang berbahagia, ka? Tapuwoe bak that bunoe? Ya, puwoe bak that. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah, kan? Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasat, takasat bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi. Ya lagèe tanyoe, na ureueng meudalae, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syurga. Geupeugah lé Imam Yafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Yafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh Teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet, keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyan, ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, Wa sara sababan li qiraati maulidir rasul. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Soe mantong nyang peusapat ureuëng, nya lagée buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureuëng gampông nyoe. Man jama'a li maulidin nabi, peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan, tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagée malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugét tempat. Geusediakan makanan, ini ureuëng nyoe, kana mai droeneuh laén pajoh mata lagée langai. Pokok jih ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geuseudia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyang leubeh utama cit kok jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gét. Ha, peubuet gét. Malam nyoe tameusapat-sapat nyoe lagée lahé ban saboh ma mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababan li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Ureuëng nyang peugét lagée nyoe ceurita nyoe, nyoe lagée panitia ureuëng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beserta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wa syuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid. Wa salihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, nyoe meunan hana sia-sia peugah khanduri maulud. Bék yo teuh tamabeh teuh khanduri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi bun teumpeue teungku han meumada ngon khanduri nyoe mantong. Han meumada ngon khanduri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Ureuëng nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan toh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée aneuk miet muda cewek lagée nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh na lom, bak HP, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malam. Ah. Aduh. Oh, itu nyoe karu, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagée rinso, di cewek limpam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna Maya jih lalée keudroe, tanyoe ka mabök, dinoe ka lagée sumiek keunong racun. Ijih cinta bék meunan. Kan lagée ikheun lé aneuk miet Malaysia, roh jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Oh, ya ijak jih tajak tanyoe. Nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, ureuëng nyoe bék peugah meunan mantong. Bék meudang ngon khanduri nyoe. Peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutor keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah ideh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram. Meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang empat. Nyang peureulèe, cuma itu keu nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh ideh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa, kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneuen, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igeureumeu, i lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi tanyoe igaru nyan ngak-ngak gét padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh u Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh. Iho wara pijak. Malah nyang jak haji barosa teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureuëng gasien-gasien dum. Na ureuëng kok tuha, lôn, lhée-lhée geujak haji, peurumoh geuh, aneuëk geuh, lhée geujak. Tatanyong teuk peubuet geuh i gampông, geumeukat eungkot ngon jregen. Lam jregen geupasoe, geuplah jregen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhée geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabe leumo i gampông. Man meunyoe udub di Bireuen nyoe, ureuëng uroe nyoe pih nan rumoh han geutem jak. Ya peugah cit galom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi rajiun baru jak. Nyan baru panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe teungku rab lhée-lhée boh sapo Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda leubeh nyoe lôn kalon bak jalan, nyang bui-bui raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang bui-bui raya. Nyang padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Peubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah taklik beuraya nyan. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malée teuh teungku, han malée teuh awak Arab ni teupeue basa tanyoe. Peue malée teuh. Dan watée trok bak Ka'bah cit taklik keudroe inan. Beuraya taklik taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan taduek tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok teuh Ka'bah, ilée peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok teuh Ka'bah, beuraya taklik. Bék taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe lagée karab kulakée cekak mama ku yoh tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Hinoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bék neuteumalée lôn, ya Allah. Bék sampai takuwoe gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue, eh. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Ngieng. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe ideh kaya teuh. Ureuëng nyang ka meutai-tai jak teungku. Abu payah pasi teungku. Titip thon geujak, titip thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureuëng. Itanyoe nyang hana tajak, bèk jak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukup mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureuëng nyan. Geusitu blang beuladeh nyoe, pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya nyan. Itanyoe sakét, abéh, mama payah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Nyan keuh bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid teungku i dalam, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca, hana goh lôn meucut-cut that kaligrafi kan. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadil jannah." Baiti mu kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Geukheun lé Nabi, "Di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn, nyang keu keubon syeuruga." Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? Huna ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," iseuôt lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kan di akhirat na, nangko i donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na i donya uroe nyoe, peue that akhirat that u akhirat lé. I donya na jak lé ata i donya. I donya lé tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan teungku, tapeuutang-utang ureuëng nyan teungku. Tapeuutang ureuëng kaya teungku, bèk susah teuh. Nyang ya tapeuutang ureuëng gasien. Tapeuutang Allah, tapeuutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureuëng kaya, Allah kaya. Tapeuutang Allah, tapeuutang, tapeubloe, tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meuteumé tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagèe ka ijak yoh udép lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nah, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku. Neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah, Teungku. Hayeue that nyoe lôn peugah cerita, nyoe lôn peugah kisah nyata, Teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Nai lôn. Teungoh malam, Teungku, lôn lheueh dakwah, ya intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Nai nyang dakwah-dakwah. Ya intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn, Teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka ipeuék peunumpang, tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek likot that, Teungku, bak lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keunet, "Lhée nyang kon haji." Bak keunet lôn peugah. Nyang kon haji, supir dikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji puwoe, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya, Teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh, Teungku, daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota, Teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meucitôb dum itôb pageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe ka mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, "Aneh teupeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah." Tapi ternyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, "Nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng." Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, "Mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan," salah sidroe lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi, teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn, droeneuh hom neuseumike droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék yo bacut keu Tuhan. Ubék ragu neuh, ubék yo neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeue bloe ju peue nyang na jak ju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh ya Rasulullah lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak deungon dakwah lagée nyoe mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe dia lagée dia lé gob, "Droeneuh pajan neujak Tuan Sri?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku." Nyan oh. Nyan oh. Taturi ureuëng oh, ijih niet meunoe, cit nyang bak gurée empat, ha? Empat na gurée dua droe, nyang geukheun laphai niet pakriban. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Ka meunan gurée? Niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon tiga buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajée, tadong, usalli fardadh dhuhri meunyoe luhô, fardal maghribi meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bék itanyoe lé gob. Pajan neujak Tuan Sri, uma Teungku gurée, niet, niet that keudeh. Eutée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, alah pageue lôn peugah BO, insya Allah jak. Niet peue niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagée nyan, jangan ka u tanoh suci, mu tanoh anoe han trok u krueng mané. Bék u tanoh mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurée. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang ka na péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka keu teungku malam nyoe. Keu pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagée nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng ya. Meunyoe hanya lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadong irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji, ci, iron ju keudeh, tinggai peutheun-peutheun droe sagai, peutipak-peutipak seutiur sagai tanyoe. Iron ju lé gob, iteupé ju lé awak Turki, iteupé lé awak nyan, peutheun sagai, bèk teubiet keunteuet. Bukai lé, bèk taceurita keudeh, peue taceurita, bèk taceurita, tapi kadang hana yakin iron pih taneuk. Maka Nabi nyang taperingati malam nyoe, soe Nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, Nabi sendiri, Nabi, indatu Nabi. Hai nyoe peugah soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watèe Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watèe trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe Mu ya Allah, wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watèe nyan. Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu? Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue ya Allah na Muhammad, bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Nyan dub Nabi Adam geusangkot droe keupada Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watèe rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban 12," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Ya, hai, ma jaroe, ibu jari. Watèe geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukèe. Bak ukèe Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watèe geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watèe azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampoh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiak woe. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, meuteupeue dan peubuet. Nyan kelebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam. Bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geuh cukup ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geuseuôt lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk sentée ulèe malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai dam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk sentée ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah, nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu di Medan, mabök ureueng di Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka tanyoe kon aneh ureueng meuracun inong tanyoe mabök di darat nam peue cap. Abdullah, teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureuëng mabök, Tuhan. Tapi han mabök. Sajan ureuëng meujudi, hana roh meujudi. Itanyoe meuseujid rot uneuen dayah rawi, lam lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini iba 2 ton. Lagée bantuan pemerintah pula ganja. Pula ganja lagée semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyoe meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé, ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak cai-cai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watée nyan di daerah Seulimum, kana iteumeung uroe jih. 10 peue 12 hektar. Meunyoe duek nan ureuëng pula ganja Aceh nyoe sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé, utak mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot, hai teutakot, yo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureuëng piep-piep ganja dum, teuntée ureuëng-ureuëng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom, watée tajak seumayang taraweh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum, sigohlom taseumayang taraweh. Taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am teupeu. Lheueh piep bakong dua bak teupeu seumayang taraweh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan ciplai that ulée ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureuëng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gét teungku, pengaruh nyang pertama ureuëng syik gét. Nya, jadi pengaruh dalam kehidupan nyoe nyang pertama ureuëng syik gét. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang Yahudi ngon Nasrani. Pengaruh that ureuëng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureuëng ramé-ramé nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gét that geujaga droe geuh, meumeurumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, tidak pernah membuka aurat, nyang meurumpok peurumoh geuh. Pakon? Karena Abdullah gét nyan meurumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh itu. Meunyoe tanyoe gasien teungku payah that untuk tarumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya teungku. Aneuk menteri teungku nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paling kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati teungku, paling-paling aneuk sekda meukawen. Aneuk camat teungku, nyang aneuk camat, tapi camat ngon aneuk keuchik kalau nanti geutem meukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Menurut nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru, guru meusti peurumoh guru TK, nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Teuprofesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh teungku meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija, nyan seuprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, nyan lé ngon soe meukawen. Hai meunan menurut nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu-u, teungku peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat krepet. Ci neujak bak ureuëng meukat krepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh neukeureuja meutam geutampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô nyoe. Meunyoe peulakoe nyang bak kantô, hana mungken nyang meukat karpet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyang sabé-sabé na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na balek-balek artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabé-sabé artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai doh tajak ulém meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue lom. Nya. Hai lôn ka lheueh lôn jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak kok. Wih, lagot tanyoe keudeh. Ya Allah, keudeh, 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 ucureh, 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 ucureh. Nyang keunan. Meunyoe cureh nyang lagot, jangan doh jak lé berarti. Mukai lé. Nyang na dipeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Meunyoe lakoe ka saleh peurumoh salihah, teuntée lahé aneuk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu, manok teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mi hana? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan teutap sabé keudroe-droe, sabé-sabé bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mi nyan teungku han. Meungon kaméng han teutap sabé-sabé bui. Maka meunan laju teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuk manok. Nyan ka hana payah teumikir. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuk bui. Meunyoe ma jih saleh yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuk penyanyi neukalon, aneuk penyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Pasha Ungu keuh na? Pasha Ungu na depan gampông. Alah lewat guru goan. Pasha Ungu. Manyak ka jih meulagu. Pakon jih meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya manyak ka jih main sulap. Ayah pemain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureuëng bak jak beuet, ayah that geujak bak beuet. Ayah na model ureuëng tuha teungku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôh. Nyan. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém teungku cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti seurindet, kana seurindet, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that teungku, ijih teutap ikab teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra teungku, jicungké-cungké balek geurudong, geurudong, geurudong. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulée teubiet teungku, han ék duek nyan. Nyan kan. Meunyoe kon bak teumpat droe hai tem teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh teungku taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang kok meuleuhop teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui teungku hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan han ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureuëng-ureuëng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba jih meuseujid? Nyang keujeuet ureuëng han tem jak meuseujid, bék neujak ba teungku, kon teumpat geuh nyan, lam uteuen cit. Ureuëng han tom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat geuh nyan. Mu meulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulhah rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam tu nyan, ka raya that sumik, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum nyan, keu alasan geuh nyan. Padahai cit han geutem jak. Ka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureuëng tuha, pakon na neujak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, teungku meutuwah lôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék lé boh geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh jak cok, jak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, kumuek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, mucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak, jak mengajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan teungku mata hana paih. Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet. Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet. Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju deh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureueng buta, ya ureueng buta. Cit ureueng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah pun saboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Padé geugulam, buta mata padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, ikampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyan nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureueng buta, buta nyan memang ka neubri lé Allah lagèe nyan, kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan taramong rasa tanyan. Tapi bak ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geuroe geujak, geurabang tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureueng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku peuet kosong sa, BK, BK geuturi, geupap ku. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha. Ma pakon meuseujid hana geutem jak, ma kon sulet. Sulet. Dan nyang teuradeuek pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki teungku. Asai ka lôn peucikok, hanjeuet peudeupat. Neujak u meuseujid, inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu lang blang siuroe geuwék-wék geulelet moto meu. Nampak ka kebakaran? Oh, memang meunan karena ipasoe lam kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit biasa. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasoe lam kaset gawa dakwah. Macam kejadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureueng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gèt. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuk, meunyoe nyang tem. Na tom neu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet buka pintoe bèk tamong rot jeunela. Tapi meunyoe geutanyoe até lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureueng inong cit nyang bak ureueng inong. Nyoe kan lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupaké rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak rumoh jambo khôp. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi geuteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh, AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV nyoe. Tapeugöt kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè sikhan meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek i rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geu, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagèe lam syeuruga lam rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma, na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunan lôn, lôn puasa." Keujeuet puasa sunat, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh. Tanyoe cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana, lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang teungku cukôp seunang. Watèe mugrib, na saboh rumoh teungku rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh teungku i rumoh. Iazan di meulasah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droeneuh lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droeneuh iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. حي على الصلاة. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na azan. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe azan meulimong dan teubayang. Watèe azan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugét? Teungoh kuteuk seumayang. Bagah-bagah beuh tajamaah. Gét, gét, alhamdulillah, neupreh nyan beu siat teuh teungoh kuraki. Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajèe tuluk beulanga, ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulanga ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleueng TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak. Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeuet teungku idong di sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Ieu teuh yah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, meu-eu that yah ngon ma. Di ayah ikam pikiran, nyoe meunyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah soe aneuk nyan soe peurunoe jih, nyoe, rukuk, sujud, soe peurunoe nyan. Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syik. Manyak ka rukuk sujud, mati tiep uroe nyan peubuet. Apalagi lheueh seumayang, geubeudôh ma khum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat ku. Neupeuamphon dosa lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe lam rumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kan? Kok cukôp le, kan? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp trép geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu tabong meunan, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe, baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun ho neuh bang. 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tu'oh lom keuseunang, hana lôn tu'oh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tu'oh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tu'oh seulera neuh teuga-ga sapeue. Tapeugah masen, tapeugah bèk, bèk masen beutabeue, tapeugah tabeue, tapeugah kureueng that sira. Mangkadub nan treb ka lôn ngon droe hana lôn tu'oh peubahgia droeneuh ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah, kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keulebihan ureueng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda ngon tanyoe agam. Tanyoe agam hanjeuet piléh teungku teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh. Nuraka tujoh, syeuruga lah. Syurga lapan, kan, ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Han jeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyan inan juduek." Han jeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet, Teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam, saleh ureueng agam dua boh teumpat. Dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak janah na Teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam Teungku lam uteuen lewat, lewat, teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yôh rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan keu seuring that nyan bak lam gunong-gunong nyan. Tapi hantom lôn eu aak nyan saboh lé. Hi taturi aak, i musu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia Teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jeuet keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyang aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi Cut, nyan nyoe aak, nyoe bah. Lôn kalon dua taipo, aak, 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 nyan keuh barô teumeung eu aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na i Aceh hana lé, ka abéh urôh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak itam payah tateumeung, apalagi aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salehah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe Teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salehah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Donya nyoe hiasan, sigat-gat hiasan nyang keu inong nyang salehah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih Teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh ata batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom, nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, usok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe peugah nyoe gèt that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gèt sidua aneuk teukai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Leupah batèe jrat abang, tadi nyoe gèt bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe neuh sineuk bang. Peudua bak ulèe neuh tuléh nan-nan ju lé bawah ingat atau sama dia. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Aku batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta Teungku, na nyang 25. Nyan batèe giok, ék geubloe 15 juta jak umrah, ék ma. Cukôp, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ha, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah Teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gèt, Abdullah gèt. Rupanya meunyoe tanyoe gèt, Teungku teugeukirém keuluwarga nyang gèt lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulèe meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulèe beumeureumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe nyang agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh tanyoe Teungku makanan peureulèe peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah, neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureueng meuiman, tapajoh lé gata beugèt dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet Teungku seutôt hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureueng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Nah, ureueng beuet, ureueng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhèe macam ateueh ureueng nyan. Di antara lhèe macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureueng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peue deungoe, daripada deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watèe muda. Geupeumaté watèe muda, Tuhan. Meusi teukeudi watèe muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureueng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusti teukeudi, teukeudi, teukeudi tapeugah. Tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong, jeuet keureuja bak kantô. Tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka neuk takaleuh taseumeubeuet glah-glah tujoh, hidayah. Ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob. Jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh tato. Teungku, neupinah glah-glah nyan Teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, Teungku cok pulan nyan, Teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureueng nyan geupajoh hareuem watèe geubeuet. Sebenarnya ureueng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureueng nyan. Ureueng nyang na ileumèe jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek, gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watèe beuet, watèe geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Taingat-ingat keudroe. Meusti teukeudi bala nyan pih han meurumpok, bala nyang keulhèe geupeugah lé Allah, geupeu-udép sajan ureueng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeu-udép sajan ureueng bangai. Paleng kureueng meusti tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureueng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udép deuh. Ata ureueng gampông peugah, hanjeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah, pih han deungoe lé ureueng gampông, keupeue jeuet geuchik. Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh, meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh iteunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyang ureueng nyan bak ipiléh, jan leubo-leubo. Mangat keu lam uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan keuh. Udép ngon ureueng bangai cukôp susah ngon hék. Itanyoe tapike meunoe, mangat that ngon ureueng bangai. Pane mangat? Ci nyoe contoh lôn peugah ngon ureueng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat seumiké mantong. Ci nyoe meu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe, teuimak raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupèh teuk, droeneuh paih neupèh teuk jih, tung, jih tung mipèh keudeh ulèe. Beudôh jak cok lé bola keudeh. Tanyoe peupah lé keudeh, tung-tung lé keudeh lom, jak cok lé bola keudeh. Nyan imong blah goe, teungku ka teusét lidah teuh. Dudoe peugah meu'en kah lé nyan. Hai meulé. Pakon lawan hana paih. Ngon ureueng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumieh blah deh tacok blah noe, tuap. Bak likot tacok, tuap. Bam lé taboh. Nyan cit cukôp selera ku peuet boh sét, tadong. Tapi meunyoe ngon ureueng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipèh lé teuk-teuk kalang ié lom ka cok, tik raket-raket, cok raket-raket ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupike mangat udép ngon ureueng bangai. Ngon ureueng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe hanjeuet kitab. Udang dawa man. Ka lagèe ureueng dawa mulod nyoe, hanjeuet mulod bidah boh kapat kitab ka jih pitang kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitang jeuet. Udang dawa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka hanjeuet peue dawa. Maka nyoe peungaroh teungku kareuna pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, teungku ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureueng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyang ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teusét lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, kupi takengon, kupi droe teuh. Bèk kupi nyan, kupi mik, kupi mik cukup bahaya, raya su aneuk miet. Hai kupi mik, kiban raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe bahasa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan sambong jih meusambong. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, meuteutap julée hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub, na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureueng ban hana seumayang teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang. Ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah iek. Nyang ureueng meu'en bola hana rhah iek. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana cit lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom, toe uteuen bacut sakét, iplueng jih lam uteuen, itoe ju gok-gok dua gai, ipeu lu, iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum Teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang Teungku. Idang bak jalan, ipeudong bak ban itu. Ibeudôh ipeuék duek, ék lom. Pakon peugah Teungku, nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulèe. Sebab lôn ureueng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang ban hana seumayang, hana rah iék ban hana rah iék Teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana jureueng. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, Teungku, tacok beusoe beurani tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeuneh, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca aqua, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca aqua, hana iteugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka na peubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureueng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, ka na seumayang suboh, ka geumanoe junub, lheueh manoe junub, ka seumayang suboh. Lheueh seumayang, na meuratéb, na meudoa, ban ka na seumayang nyan, na baca Quran, ban na seumayang, na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bagi nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe Teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue Teungku. Haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureueng Cureh, ureueng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun, nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ie hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ie hai meusaboh." Ternyata ureueng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ie han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ie ngon ie hai meusaboh. Ie masen Teungku hai meusaboh ngon ie tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ie. Ie lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Ah, cicok bo neuyue bo beulhok. Beulhok neuyue bo nyoe ie masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ie masen neuyue bo beulhok lom, ie miyueb pasti meureumpok ie tabeue. Maka bak binéh laôt sering that teumeung ie tabeue. Watèe Teungku, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ie tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ie tabeue di miyueb, kadang-kadang ie masen di ateueh. Masen ngon ie, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah ipeugah di Meksiko, Teungku. Di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ie tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut. Nyoe ibuka na krueng yueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko Teungku na laôt geupeugah lé Allah Teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan Teungku, blah rat noe ie masen, blah rat noe ie tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt Teungku, wan tajak sab tatiek ie tabeue lé kab baci tabalah bom radé teugom lé turé. Hai kab, bom poi kab baci blah rat noe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré lah ie masen teugom lé turé kam tu ngeuraya lom tu. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ie masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh that, han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureueng nyang pajoh hareuem Teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana ileumèe Teungku, tuwoe ta-istighfar kepada Allah, tuwoe talakèe amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagèe ureueng lop internet. Meunyoe ureueng buka internet, selalu ipeungeut lé internet. Plak, tabuka. Ipeugah lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugah lom, sangkin semakin penasaran. Meusti malam beungoh, hana minah-minah na. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam, itam, kreueh até. Meukreueh até, watèe kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukôp ya, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na nunggu hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh Teungku kiban ikrar lé lidah, ék ji ikheun lom lé lidah. Itanyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watèe maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem Teungku watèe maté geupeucap lé Teungku Imum. "Asyhadu an la ilaha illallah." Atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Ok." Nyoe Teungku Imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Oh, ngon mata teubli meunan. Lalu takheun ka keu ok, ka keu ok inan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue Teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk Teungku. Allah hana buat sia-sia udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah Teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue Teungku. Saboh cerita lôn keumeung peugah. Sidroe ureuëng jameun cukup saleh Teungku, saleh that. Dalam keusalehan gobnyan Teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tuoh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutuoh lé ureuëng kadang. Ci neueu lôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh Teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa Teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen Teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness, ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh tanyoe. Nyoe meuragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, meuteumeueng boh manok lam lampu tanyoe ta alasan keuneuk pajoh tapeugah bak namiet, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh ruboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh lôn, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba Teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Oh, aneuk monyok lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Man kah lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asée, Teungku iseuôt lé asée. Oh, bék na meusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuaju céléng meulasah, itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asée beungéh geutanyoe. Tapeugah lagée bui kak. Untông ni oleh bui, oh, bék na meusaban lôn jih, bang. Lôn lauteun hana lagée nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu oleh bui. Nyang keujeuet, itu nyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe, ata syubhat. Sidroe ureuëng saleh jameun Teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagée nyan hana geupajoh. Rupanya Teungku, watée deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutuoh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh Teungku, meugeujak teuh bak binéh krueng geujak deueng. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku geusampoe lé ié, geupasoe lé ié lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk geukalon teuk bong lima hanyot saboh lam ié. Teuingat geuh, pucuk dicinta bong lima pun tiba. Geucok bong lima geupajoh. Ah lheueh geupajoh Teungku meutingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak, teuntée na po. Meunyoe na po, hana talakée idin hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Kan leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui basa jih Teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh, ka habéh urusan. Talakée amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, meurusan na po. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakée amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe Teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qadha, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakée amphon bak Allah. Tinggai puasa, qadha puasa nyan, lakée amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakée amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob teucu nyan, apa jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuampôn ya Allah, honda cu taék ju tapi hana peuampôn. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki teungku, payah jak lakée idin bak geuhnyan, atawa theun poh keulai. Peugah bak nyan, nyoe lôn keumeung taubat. Teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin, geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peuidin meunyoe golom kuhambo kah dua goe." Meunyoe meunan neupoh lôn teungku. Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cu ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulai, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bék sampoe watée keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan uroe jih teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté na teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat, teungku, nyoe ka han lé, teungku, watée nyan lôn keumeung tulang keulai, teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk, teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jiulang lé. Bék jak lakée ulang lom. Bék jak peugah uroe jih lôn peukosa jih, uroe nyoe bah jipeukosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureuëng saleh bunoe. Ureuëng saleh bunoe teungku deuk ata ka geupajoh boh geulimah. Tinggai geuboh geulimah nyoe na bak, na bak, na po, na po sama dengan hana lakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bék geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meurumpok po. Geubeudôh teungku meugeujak. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulimah. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulimah sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulimah keudeh ateueh krueng. Tingat geuh nyang keu boh geulimah nyoe nyang rét lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureuëng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" "Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan ka meuramah dibi santan. "Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih." "Pakon?" "Lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, beungoh binéh krueng ka keu lôn eu boh geulimah saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulimah nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem pajoh apui nuraka. Keujeuet lôn jak seutôt bak. Ka lôn teumeung po, neubi idin Teungku boh geulimah nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng nyan, "Hana idin." "Hai saboh Teungku, meusiblah hana idin." "Teungku idin keudeh?" "Hana idin." "Saboh Teungku, meusiblah hana idin, peugla keuh." "Ka meunyoe hana neuidin Teungku lôn bayeue padum péng?" "Hana kupeubloe." "Meunyoe hana Teungku peubloe, neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulimah, hana payah neubayeue gaji Teungku, asai ka glah yum boh geulimah lôn jak u laén teungoh." Geutôi lé ureuëng nyan, "Hana peureulée keu ureuëng keureuja." Hai geupike Teungku geuseutôt sabe-sabe cukôp yo, geutingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupeuidin Teungku, "Hana kupeudin." Ka seupôt uroe ureuëng nyan pi geukeureuja laju di ureuëng nyoe pi geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk, "Pakon Teungku hana neupeudin?" Geutôi lé ureuëng nyan, "Kon ata lôn peue kupeudin." Ah, geulet nèk geuh. Panyang kon ata nyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja." Ka sikhan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, "Pakon neupeugah meunoe kon?" Geutôi lé nyan, "Pakon na katanyong." Maka cukôp cepat that jawaban nyoe. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupo cit?" "Ata ureuëng gampông Beularadi." "Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularadi gampông lôn, lôn jak woe bak ka seupôt." Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe. Basa geutanyoe. Geubeudôh geujak teukeudeh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularadi nyan, ba di nyan pat rumoh. Geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyan pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe Teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulimah, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulimah nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka Teungku, apui donya hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku pidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku pidin boh geulimah nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng po rumoh, "Hana kupidin." "Saboh Teungku, meusiblah hana kupidin." "Teungku pidin keudeh?" "Hana kupidin." "Meunyoe hana Teungku pidin lôn bayeue padum péng?" "Hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata geuh nyan lom. Geutanyong, "Nyoe ata droeneuh Teungku?" "Nyoe, nyoe." Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupeudin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peusi uroe, peudua uroe, peusigoe minggu, peusibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén, hana payah neubi gaji. Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geuh teuh. Cukôp ya. Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe, dua uroe deuk geuh geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geuh teubiet lakée idin. Berarti carông saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupeuidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku peuidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bah geuseuôt na barô teunang. Kiban jalan Teungku? Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupeuidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Banyak keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubiasaan lôn ba-ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dang payah bayeue kredit jih. Payah lôn cah kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Ma hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen. Han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, masalah pun nuraka. Geuh nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Ma geuseuôt teubuka keu jeuet Teungku. Jeuet, geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. Jeuet geuseuôt. Bit, bit. Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima. Aneuk lôn nyang lôn meupeukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih. Matrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kan. Gara-gara boh lima lempap nyan. Inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta bisu lom nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée kle punyueng ban dua blaih. Ye ka brat laju-laju lagée. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat keu ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, kan kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, kan gata taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu Teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Seubab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Teuntée geubi lé ureuëng chik, ka meunan bu. Seubab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah ceurita jameun biôh. Ureuëng awai Teungku, watée geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah bak u, cabeueng bak u, peuleupeuk bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, ha, na ureuëng phon. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lam beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe Teungku yue nyoe, nyoe bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, kon panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha Teungku ka poh 12 iwoe bak keudè, pajoh bu lom, malam sigoe pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintée, meulintée pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih gohlom na yong ma. Óh watée ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyan jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, yak cok Quran, yak ju hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Yak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 watée. Beudôh duek ju seumeubeuet ka, alif bari a, alif bari u, alif bari i, a, i, u, a, wa bari ba, ba bari bi, ba bari bu, ba, bi, bu, a, na, kum, ta, na, kum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu inan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyang agam saboh, geukheun bak aneuk, nyak. Nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintée lhée ka. Baroesa ka jipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim, nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintée ku gohlom na. Nyang keuh bék sampai hana meuteumé ka lam meulintée. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Pantai Labu. Bak undangan ureuëng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon kui lôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet sideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab ya aneuk meutuwah nyan, hai ureuëng na beuet keu lagak. Meujeuleubaab-jeuleubaab seumayang, huköm hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geusot, "Ayah, asai gét bak droeneuh ayah, gét bak droeneuh mak, ka gét bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geusot lé mai, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Keu lé ayah, "Alhamdulillah." Nyang hana tanyong kiban hi teuh poto teuh lôn kalon tiga, hana peugah ayah ureuëng tuha jameun. Uroe meunikah Teungku, watée meunikah beudah ya intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô Teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh sot ngon i, nyan dara barô jameun ija top ulée Teungku ja panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malée Teungku. Di linto watée ék meunikah Teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang teuh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui Teungku, duek ikeue kuakét lagée taduek ikeue malek maut yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah maté-maté. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo Teungku, nyan linto jameun hana si lagée uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana Teungku linto keudeh keu uneuen, i dara barô keudeh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureuëng peusijuek keu lé keunoe lam beurapat lam sot dara, "Eh, malée." Nyan ateueh peulamin malée ureuëng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malée. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa ngon agam. Na tinggai lakoe ikan adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Ina agam han jipeuleueh lé napa, ipeutheun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malée, kon sabe-sabe hana malée meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lôn nyan malée, sabe-sabe malée. Ureuëng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe sapo ureuëng-ureuëng tuha ka geuék teungku-teungku gurée-gurée geupeusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Habéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, lôn peugét awak nyoe bandua beulagée Adam ngon Nabi Hawa, lagée Musa ngon Siti Safura, lagée Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagée Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuk breueh padé, nyan keu barô linto Teungku kabéh treun ureuëng mandum, ipura-pura ineuk dara barô Teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom iputa ju keue keudeh. Watée ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyan teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe Teungku tuwoe itarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat teuh geutu-geutu, oh, tak lé ayah, berarti lagée ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Mai meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meurumpok. Hai BlackBerry, ah, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igob ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakè geu langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai mu. Leumo di bak ujong jari ka. Shtrrr. Tanyoe HP 200, model pakè tente. Pu dah foto gob. Man karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék akhé. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk ieu lé aneuk itu bang. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh icong, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kakek jameun, seumeu udeb sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue piléh, hana kita-kita lé kantô kakek, maté keu kakek, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok kita lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kakek, galom lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah galom lheueh, surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh han tatueng ata ma tujok. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureueng chik jok beunai tueng. Han patéh ci neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk. Cit ka tuha droeneuh pat bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé, ai ka teungab lé ku hambo kah ka uma kheun. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neupeukawén. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, nyoe tapeugah haba meusindeh-sindeh hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe, Pak, nyoe? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i Blang Bladeh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keu lagak sinong nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak ku. Itu je lah aneuk, meunyoe galak pakon hana meukawen keudroe keudeh, Pak. Geutôi lé yah hana peue ka ayu, ikei dak meukan karu ma keu ka kuambo bukée. Alah tinggai bak karu ma keu. Ndak meuhan peukayu ikah ikei. Meulhèe ateueh kutamah thon. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureueng saleh bunoe teungku hana geu-eu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah hana deungon kalon. Leubeh-leubeh lagèe ureueng Arab teungku kan tutôp mandum. Ureueng Arab tutôp teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi inong lam Masjidil Haram teungku meumata hana deungon kalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Idam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe ikeue jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyang meunyoe meurumpok malam teungku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyang ta-eu nyang model deuh mata tok, nyang boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Ui, lagèe tanyoe di Aceh, ta-eu rak likot cukôp garang, ta-eu sinong nyan badan cukôp lagak, rak likot ban ta-eu rak keu boh hidong lagèe rét moto giling watèe. Meusilak watèe meunan, lagèe silai jangén boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kohi boh jambèe. Rupanya teungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureueng saleh nyoe geutamong teuk lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagèe nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam, tinggai keudéh ureueng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureueng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban neuk tamong keudroe. Tinggai keudéh ureueng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu untuk ureueng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Encik manyét nyan itamong. Panya raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panya ureueng geutulak pintoe, watèe tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureueng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureueng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam, syab geubuka ija tôp lé muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that, awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kuneng cukôp gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awaknyan teungku. Cukôp lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku, nyang ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng, nyang meukat meuh, i meukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku, jidong lam toko, sang tapike artis teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awaknyan sampoe kuwak dong sampéng awaknyan kupakat putôh buah cidong dan putôh dua tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watèe bak rom jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lôn dong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh putôh tu. Han meupat lôn ku ground that awaknyan. Ganteng. Sampoe lôn peugah bak haji-haji laén neu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumike, bèk na seumike keu awaknyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awaknyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari, gupaki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe teungku teukeujot geukrib ubé dayah. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu kleu, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet! Nah, neu gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Ini nyang lumpoh bak tulak angén dalam. Meunyoe nyang tadi pané, dah kan meurak pintoe urat jeundela u dalam dahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watée teubiet u luwa teungku ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu. Geujaweueb lé ureuëng nyoe lé ureuëng saleh. Soe ureuëng nyan beuhe that keuneuk lam kama lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyan, nyang keuh nyan dara barô gata nyoe. Geuseuôt lé ureuëng saleh nyan. Kon ayah. Tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu, klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh nyan tari that. Geuseuôt lé ureuëng lé ayah tuan. Hana habéh lôn peugah nyoe. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureuëng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya teubeuh makna. Hana patéh. Jangankan ureuëng Arab, ureuëng Aceh, teungku na nyang inoe hat, sampai inoe hat payah teubeuh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureuëng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bék éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureuëng jameun nyan. Beutôi lagée nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureuëng jameun tapi hana beutôi. Bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagée nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém dalam teuntée maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureuëng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe baru tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, teungku ibalek-balek lé abée, kuto bajée. Kuto bajée maté mai, bak geuseumeurah hana geusambong. Oke ya? Uroe nyoe hana lé maté mai tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, iha bah peureulée keu noda. Meupané hék mai lom. Nyang keujak hana geukheun lé ureuëng lawét nyoe, bék meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bék kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Ya, haba ureuëng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bék meu'en yub reunyeun, meurapuk ulée." Keunan haba ureuëng tuha jameun. Pane meurapuk. Reunyeun jameun hana bék beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugét. Ureuëng yub reunyeun han deuh ta-eu watée. Jameun reunyeun jameun kayée, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureuëng tuha jameun hana ileue lé jing lainong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang. Geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imaén. Meunyoe roh ieu watée. Roh ikalon ata mai, roh geupakèk mirah. Ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, bék meu'en yub reunyeun meurapuk ulée. Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureuëng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk manyak watée ka hai patéh haba ureuëng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhée boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuk miet Batak kheun, aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu, bék lé na rugoe neujak dakwah malée. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe baru tateupeue. Nyan jeuet neueu bak Google. Neueu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kala. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusi aneuk miet supaya bék ijép ié ngon jaroe wie, geupeugét bruk jameun nyan, ceunua kheun jameun, ceunua bruk, bruk geuboh go meunoe, geuboh go. Nyan meunyoe tamat go, rak uneuen tajép ié meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe meucungkeh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingoe. Nyan hana tajép ié deungku uroe. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh ro ié. Lam idong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyang keudeh u likot rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Ha, nyoe bék ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda bombon labah. Nyoe ta-eu teubulat bombon labah kupeng-kupeng rincuan sira jak na meutam dah tempat. Jameun hanjeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan hai bi peugét lalo adé ijai keu rumoh nyan hai bi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda hai bi nyan. Nyan. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geuma adé ijai keu rumoh. Sebenarnya adé ijai keu rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe tadée nyan ija krông ka keuh jeuet, tadée nyan ija paték panyang ka keuh jeuet. Meunyoe tadée nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keuh jeuet, bak tadée nyan kolor, i kolor nyan pih ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rak keuieng, rak apa pih lewat keuieng geudeh. Ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang tadée nyan rok dalam inan, bajée kutang tadée inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang batat bacut ikheun bak lakoe, that keundo barang. Seunalop boh panah na cali. Aneh. Ya, sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeulé. Aneuëk adab. Maka Belanda jameun hai bi nyan. Geutanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyan. Nyang meusti rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju ada ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah, lhat aju peue nyang na lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusti tapeugah dia. Hai kon jeuet meusti kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak bungong. Bak muka kaméng jiplueng kaméng keudeh meutalek tu ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut ya asik-asik han rot. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Ipeugah nyang kaméng keuramat, pakèk kolor, bak ulée pakèk. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuëk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuëk lôn buta ban 12, nyang lôn peugah aneuëk lôn buta ban 12, arti buta aneuëk lôn nyoe hantom peureunah ikalon maksiat seumeu udeb. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiat makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuëk lôn bisu, artinya aneuëk lôn hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah imeuupat keu gob, jih sampai rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom peureunah ipeugah keu gob. Artinya aneuëk lôn klo nyoe hantom peureunah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom peureunah jak duek sajan gob. Ai lheueh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuëk lôn hantom peureunah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom peureunah ibloh bak maksiat aneuëk lôn nyoe seumeu udeb. Seulalu lam didikan lôn jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuëk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe. Nyang keu nyan dara barô gata aneuëk. Geubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa nyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Nah, ni. Nyang kon biôk sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe, bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe nunggu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng. Teungku peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan nyan cit Honda galai. Itanyoe i rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubé raya. Nyoe ureuëng peurumoh, leueng meukawen. Ya kan? Watée ka le aneuk, watée nyan tajak u haji. Watée ka na aneuk, watée nyan tabloe moto, watée ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dam deh yue lajang kan tapeugah rumoh, sidroe tamita. Teunyata watée lajang teungku meukeudroe teuh meunyoe ôk hai tabloe ôk teuglang meunoe. Heuh, na mudah-mudahan ka teuglang ôk meunoe teuglang. Ha, na ngon bloe minyeuk ngon peurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh, ileue lé nyan na ibloe lé 350 ribée nyang keu ngon ileue nyan. Sampai hanco trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureuëng-ureuëng tuha, ka tuha-tuha. Rumoh ubé raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab, bée 500 rab, siteungoh M yum, tapi ék geubloe. Na ureuëng Innova geuék, na ureuëng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab bée 2 miliar yum. Watèe kana peurumoh kana aneuk, ék geubloe, yoh lajang, ék lam deh lajang-lajang nyoe, meuyue ék moto-moto mewah. Pane na ka moto bék nyan. Moto bék mintu-mintu, malo, lo, lo. Meunoe patéh dalam peugah, cit lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh lheueh tameukawen, tapeugah rumoh. Bék ragu-ragu nyan. Teuh na aneuk geubri lé Allah Taala, watèe na aneuk, tajak haji. Watèe kana aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Watèe ajok péng, trok watèe ajok péng meusijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watèe nyan tapeugah rumoh. Bak watèe nyan tajak haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah meunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh göt, geukirém rezeki peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe karena geumita boh geulima jih beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah keujam lagèe ureueng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watèe lahé Nabi Teungku teucrup lahé, jaroe bak tanoh ban 12, lagèe ureueng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watèe meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada ureueng-ureueng inong, ureueng-ureueng inong niswah, ureueng-ureueng inong fi qudusiyah, ureueng inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budiadari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrup lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrup? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot teuk. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watèe lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keulebihan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrup, nyang keujeuet tanyoe ureueng Islam, watèe maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang tetap teucrup. Meusi maté lam ie ureueng Islam, nyang maté lam ie hana patéh nyang bak ureueng jak u laôt. Meunyoe maté lam ie teucrup, meunyoe teulheueh teucrup. Man geujaweueb lé ureueng na gah teulinteung Teungku. Na dum ureueng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalée Tuhan. Geuseumalée Tuhan. Satu contoh geuseumalée Tuhan. Na neuteupeue keujadian sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen nyang ka u likot teujadi di Sungai Raya, Aceh Timur. Bak jalan, kon ureueng Sungai Raya. Kon ureueng Sungai Raya, tapi keujadiannya di Sungai Raya, Aceh Timur, saboh moto Teungku iplueng moto nyan cukôp tajam iplueng moto. Mupok moto nyan putôh sikhan, rot ateueh putôh teuhah mandum. Teusut ureueng lam moto nyan, ureueng lam moto nyan lhèe droe, dua droe ureueng agam, sidroe ureueng inong. Teusut ureueng dua keudéh ban dua teusut, saboh agam saboh inong teulanjang bulat. Sidroe Teungku supir hana maté. Ban dua maté awaknyan, teulheueh teulanjang bulat. Pakon teulanjang bulat nan tukon? Imeuzina lam moto. Seorang mahasiswi dengan seorang laki-laki yang sudah punya istri, kana peurumoh geuh dan mumé peurumoh geuh, man bèk lôn peugah pat gampông, aib gob. Meuzina lam moto Teungku, imeuzina rot likot dua. Mungken supir moto nyoe teungoh lalée that nonton rot kaca pion. Hana payah download jih. Kalon rot kaca pion, aku bak lalée nyan meumupok di moto laén, putôh. Awaknyan ban dua teusut ikut di luwa di grup. Pakon geupeugrôp lé Allah Taala, geubuka ateueh moto karena imusom bak manusia, geupeuleumah lé Allah. Nyoe fakta lôn peugah, kon rekayasa. Nyang mungken nan tanyong bak awak-awak nyang na awak nyoe, na awak-awak na internet, nyang na HP, mungken na nyang pernah ipoto, ipasola HP. Sehingga manyét aneuk agam nyoe han itueng, nyang agam nyoe han itueng lé peurumoh, peurumoh deungon mumé, han itueng lé peurumoh. Manyét-manyét han itueng, sakét hati. Mahasiswi. Itu nyan buet ureueng Aceh, ureueng Aceh. Nyang agam nyoe na saboh peugah ureueng dari Jawa. Naudzubillah minha. Maka aib. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe Nabi Muhammad teucrup lahé. Sehingga neubeudoh malaikat, dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad dari pangkai Asiah. Neumat lé malaikat, neucok Nabi Muhammad, neupeuék u udara. Geupeuék lam angén, geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém Teungku jikupruek sayeuep, seunang até. Inilah makna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Dicicém seunang até, jigrôp-grôp seunang, jigeurupuk-geurupuk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt teungku jigrôp ju i laôt. Seunang até ngon wab lahé Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugah bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé."